Aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo slime où je vais présenter mon slime. Donc on va commencer par le pioche au hasard. Ce slime, donc je l'ai eu à Action. Bon 15, on s'en fout, hein, c'est juste le slime. Je l'ai eu à 70 centimes. Mais en fait de jour en jour il devient bizarre. Tout bizarre et tout. Visqueux on va dire. C'est vraiment dégueulasse. Après, j'ai un slime comme ça, mais il est carrément dur en fait. Donc, c'est presque plus un slime. Mais c'est n'importe quoi en fait. Donc, c'est pas un slime. Ensuite, j'ai un slime comme ça avec la fabrique à slime. Et lui, il commence aussi à être dur. La fabrique à slime coûte dans les 12 €. Donc la petite 12 €, mais après la compte je sais pas, hein, j'ai pas vu. Et dans la petite fabrique à slime, il y a 3 slimes à faire. Donc voilà. Mes mains c'est n'importe quoi là. Ensuite j'ai un slime que j'ai fait moi-même. Vert bizarre. Mais en fait il colle aussi. Il colle. Regardez. Ça j'ai fait moi-même avec de la lessive la lessive Le Chat et de la colle Cléopâtre de chez La Petite Épicerie. Donc voilà. Ensuite j'ai un slime comme ça, donc toujours de la fabrique à slime. Rose. Il s'élargit très bien. Et en fait, je sais pas si vous avez vu, mais à l'intérieur, il y a des petits cœurs.